Nkero isaza o kudange kiyedi. Ke mukero kuzu adinge joti. Adinke kenondi adinke joti. Koroxanta gilli na ke korosi. An ga ro kanu kusu noxon ŋa. An ga na ro taxu kuncu noxon ŋa. Hammi ŋa bane su gomme noxon ŋa. Koroxanta gilli o na du korosi ke fi noxondi. Tagarini. Koni kanu ku kuncu suwa hammi noxon ŋa. Taxuncu wa hammi noxon ŋa. Ku ɲaage Allahu tunka mbaŋe. Allah ganno kisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mari musoni ko soni ka kanne mu kanu seresu, an ga ɲa duna kan no kusu kan ko wanda jammu. O na ka su dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. O ga Allah tiga na Allah mama, Allah tiga nden palle, ago annan mo ga sallen palle, o ga ko kabe lenki, dimanche le 20 février 2022, fukiron do sofon no naga. Yo, o ga xaranmoxo, o xaranmoxo ni ka kaxay, Cheikh Oumar Maxa Baraji, na kafe o xaranmoxo Mahamadou Bachir Traoré. Yo, o ga ɲogo masala nga bo ganginde, harangane kanu filli, o ga kendangindi. Yo, lenki xawane ɲa sikkandi, mana ga kandi ndebe. Yo, ke xawri ka kaxay, ya ɲa fama ya ga sere gabe, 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 ga message no kay katoyi, nanti i famo ga ndamko. O su ka humante o. Yo, kembe o ga kuna ki soni ko mpa jungo bi kam kuyi. O ga ga kayna ti du koye. Allah ya nga sondo munga. O na ɲana o ga fahamni go me batte. Hinga bono moxo moxo, may go ken ga kakina fahamni kabi. May go ga kakina nafat kay. Yo, ken kane fina. O na kuɲinda kino xaranmoxonu, Cheikh Baraji, kuɲinda nga moxo, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maremu soninko soninkan xamu kanu cusu kamante. Na su kuɲi ti Islam ko kuɲinde ya gana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ewa, o nta gillo ga haqara yan xande ɲana nanti o ga xaso be noxondi, a ya gani Rajaba soninko nati saban pana. Naam. Lenki o ku jatendi, a ga kira bito 19. Yo, xa yigonu jatendi bito 18. Naam. A ga ɲa ɲaŋali hala su kamma, 19, 18, kusuna do me bateɲe, sunxa son kiŋe. Kiŋe Allah ganna koyno. Allahumma. Allah ganna koyno ti jemu ga xeeriya no ɲa sumanoy. Allahumma. Na sumu la godanga ni i muso ɲo da jannatu firdaus, insha Allah. Ken ga gemu sine be gani 1444 a do sino sikki faren hijira ŋa alayhi salatu wassalam. O xaranmoxo simbara ga da ko moxo be message be su gorni katoyi. Ewa nanti hama vidéo nu ŋalli, na su haqilen taxundi nanti har banen to yonki ŋa, alhamdulillah. Soxulanu ku moxonu ɲeni waxatinu. Yo ken sabu da ŋani tanni ku waxatu ku bito dantanto ga wa hama katta na mbugu katta xay. Occupation nga way sababu da ŋani. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana Allah ganna xalasi yoro da gollu kuna xonga. No do kubenu ga hayni gi terinkana, no ri suna ha, ti gollu ku, insha Allah ta'ala. Ko o nta gillo ga kono toujours, gollu kuna hanna kato ku immeno ay. Kuro immeno a ga sirono holo, ken palle siron tanano na siro. O na diga men kino xaranmoxo, Cheikh Mohamed Basir. Inshallah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Simbara do Cheikh Madi Maxa Baraji, o da xa kuɲi. O na kuɲi ndangana kati Soninkan xanne, do Soninkan xanne mukano ncu do silami lemmen cu gili maxa do Gajaga do Jafumu na ndaga wara duna bango ba. A su ano tere gana Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambia. O na su kuɲi, o na ta xadanga, alhamdulillahi, Allah do o ko fulle gi xadi. Masha Allah. Na su jogoyo kidin cahantonne, o ga ni sefe, o ɲangal halani nkamma. Yo, o Allah ɲagana, Allah ganna famiya moxo siren kino do silami lemmen cu, a gunne na kani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Ewa, ke a do xaranmoxon. O na haqila kuyen biraɲe. Awre hekina kina sere su ɲana ke asunu ko ambalu ko ani ko ano kempe. Yaxa sere an ga ɲa kami ko ambali moxo wo moxo. An an ga foyi go ŋa la kapale ma mawo. Naam. A ke xara ya kame ko an bali moxo moxo, a ke xara ya kame ko an moxo moxo. A wa foyi ko kongo, a kama yanga ken. Donc, o kafina no a merti manti. Naam. Yo, ŋa mulo si fe kebe kamma lenki. Mari mu ken harsa famille noxo ɲeri koye noxo. Yaxa lemmo naxa, i minu ga ɲangile hala be bi, ken ga hebe tu sene lemunu ŋa, ga hebe toro no lemine ŋa. Lemunu ŋa kandi walla lemine ŋa kandi. Ko sarinu ŋa ka gemme. I gondiya kay ka gemme. Lemu ŋino, i do mena. Bire su, xa ku dugga janga ga me lemu jondi. Bire su, xa ku do me kande ɲaga me. Bire su, xa do me katunde ɲaga me. Bire su, xa ga bukti me lemu jondi. Ke ga na kini lemine da ke wara, ke wa kini ke gabari. Allah. Ke ga na kini ke gabari, ke wa kini maxa ke gabari. Yala ken xa na mani torono lemine ŋa, wala na mani nafa na lemine ŋa, nafa ke la kan kay. Masha Allah. O ke na mani torono. Yo, gella ga may go nafa na yo go nafa. Tayyib. Yo, masala ke kam, inshallah, na jopo no fina. Aywa. Yo, ke. Alhamdulillah. O ramo. Amma diga memo. Bismillah, bismillah. Bismillah, ustaz. Bismillah. Bismillah. Ewa, alhamdulillah. Keta ke, ko Cheikh Simbara ga da ko moxo be. O ku ga lempeti nanti tuwaxu durani. Sawaba ŋa gilli Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. An paxa da ke dingira be ko kundu. C'est très important. Parce que o ne nan diga mu harsa kanu ku, manda kanu ku bonondi. Kanu ku xa joppene ku dime ay. Kanu ku joppene yaqqe do yigo ay. Yaqqe do i kiina ay. Naam. Ba ke he. Il faut que gemmalle ma gunna ɲaxa kundo mena. Naam. Axa kun kahi, axa kun ɲan xawa ɲaana xanbane. Allah subhanahu wa ta'ala ga na axa kun ŋarjaxa, axa da lemmo kita kendi. Axa da lemme kita, ma axa da lemmo kita. Ku do ke lemme, a na axa kun ɲimme digan xanne mugu holo. Il faut que a na ɲi, axa kun corono ti laxa bane, axa baka ti laxa bane. Allahu akbar. Ken ga ma kite tanni, Cheikh Simbara. Lemine ke, non seulement ntaxa axa kun terinkana, lemine ke perdi ɲa. Allahu akbar. Parce que lemine ga na taxa kunta digan xanbane, xo an ga da ko an digan mukudu moxo. Ke ga na ti daga to, daga do droite ŋa. Ke wa tini daga do gauche ŋa. Ken da tina binne, ke ya tina xulle. Lemine ga da kentu a ga di ta. A ken ɲonki ke ga nuxu be hutunu katta yi, ke be ga niya kamma. Aywa. A hayra katta ken kaman xalle ɲi. Allah. Bane ke xalle ɲa na maniya. Ken ɲa na ga poke ɲa. Ken ɲa na xote ɲi. Naam. Donc a hay ken kutana. Kummane, ke ga gana daga dane o killenŋa, a hay do daga na do ke ɲa na ke ga kuta. Ken bira ga da mani hutuna ke ŋa lemine ke holo. A ga da xatan putuna ke ŋa yi, parce que a wa sarna bane kutana. La ilaha illallah. Ken ni bane. Naam. A hillandi, an da nuxu tana ko. Axa kunŋanay gajaŋa, lemine n pay taxunu, nama digame sugade, an ken na ka ɲaxenda, an lemme ŋa mugu. Nama digame sugade, an ken na ko an kiina da, an lemme ŋa taxunu, o ken tenga. An ken do ken ŋa digan paraxuye ŋa. Derontaxun na minna kendi. Derontaxun kaxano. Kiine nan xawa i yaqqe sigiran kinna i minna kendi. Yaxaren nan xawa i kiina derno minna kendi. Ken bira xa kunna ti ke lemine na xa kun dero. Allahu akbar. Xa kun ɲimme ma du dero. Allahu akbar. Impossible. Sikkandi be an ga da kadi. Digamun na kiŋe a ga kundo me naxa, nan puti nan kiŋe noxu yogo yi, manke ɲigo ga giran kitten ga kiŋe yaxaren ŋa, lemine taxunten joni. Allahu akbar. Gella buccinne ke ga na ɲi, a ga ken ŋalli daga na a ga ken ŋalli. A ga na kiŋe sigi dingira yogo kota yogo yi. An ga na tangan kitten lo na a ma ya joni. Ma moxon ta a wa n kappe. A kontana. Donc, an da mani ra mundara ken. A tanbe wa. Yo, n ci meni ku diga ɲi musiki. O hay masala ŋa kuwa kamma. Ku susu ka humanten tarni ti xeeriya. Allahu akbar. Ku sun tarni ti xeeriya kandi. Ku sun tarni ti xeeriya lemine ke da ŋa ni. Lemine ke birantaxu ɲimme de. Gatin ke bira tarbiya a xorondinde nda maranden noxondi de. A ga da bonondi. Ke lemine do kan paqiren de ga na taxu kilasindi. Ala ga fotu. Ala ga fotu. Ke lemine do kan paqiren de ga na taxu kilasindi, xaramoxo ŋa konna, ke ŋa ti i ma di ya banta gemme kandi. Man kan ŋa ni do mena xata. Allahu akbar. Ke la ga hora garno ke ɲin kollani. Awa, xaramoxo, bismillah. Alhamdulillah. O na diga ɲimmu ku, o ni wutu sikko ke. Naam. O na banan bay sutu. Masha Allah. Har quelques minutes, inshallah. Bismillah. Alhamdulillah, Cheikh Ahmed Mara, o de jabu mo. Cheikh Simbara. O de Cheikh Ahmed Mara jabu mo. Motu dialogue ŋa na konti fo ŋa ta. I Yugo do yaxare naxa. Dialogue ga nta xa do me naxa. Donc, masalale maxu. Masalale maxu. Masalale maxu ga nta yugo do yaxare su naxa. Donc, an te xanu yin cebetini xa do me naxa. Donc, masalale maxu ga nta yugo di yaxe naxa. Lemu ku be ni xagi sarna. I la nte sara daxa metu. Surtout na kutu sara batta. Allahu akbar. Parce que yaxar lemmun pili. O wacca ɲoxoni, yaxarun da yinjugadun bagandi sellanga, i da kompo noxoni taxundi sellanga. Yugun xa ɲa sababu, i di woli senin bagandi na nigi taxundi kambara naxane. A ko hatan ba cora de, parce que yinjugadun bugu kompene i di wara. Yaxarun ɲa sababu ni yinjugadun bagandi. Ni wara sellanga. Aywa. Yugo ɲa sababu i fetelu ɲira mu ŋaruno woli sebe noxo. I xari bagandi na nigi taxundi kambara naxane. Awre. Kembere lomunun tellene. Aywa. Ke mure gani kebe. Yoxun ni sutura ɲa. An ga mugu nanti yoxu sutura ɲa. Naam. Fu be gana yugo do yaxare naxa. Kompen noxo. An xawa ken nan cefe kompe ɲa. An xawa ken nan ɲeme kompe ɲa. Ken ta xawa nan bugu. Sella. Allahu akbar. An da faamu. Yugo ɲan xoto yaxare ŋa haqile. Yaxare ɲan xoto yugo ŋa fera. Haqilanto do fera gume ga koro ni faamu. Xada xare xage bogu sella. Ko na xa walla kille. A lemine ke gembe. Am lemine ke fe. Ayi. Yala xa ku ɲimme durun kore me hadingene. Xala ga me suturni. Na dialogue la xaro me na xalo muku, xaro muku be ndi ke baga xa i xoro mo la ga sirono. Yala xa ku ɲimme kore kenda, kanyan kati kenda. Ka dun ko ku ke. Yo. Est-ce que debe la kenda nga? Allahu akbar. Debe la nte kenda nga? Kenya sababu nan jigi yaxarundi yinjugadun bagandi sella. Yugundi feto du ɲira mu be ni ga wori sen no i daga taxundi kambara naxa. An ke ɲani yugu xore. Yaxaren kontinte na abada. An ke yaxaren kata wusu an na giri. An na fo ko an ga nte xawana kebe ko. An do guma nga direne. An do kayinde nga direne. A su da tini seberi. Maxa jawa kundu. Ni ɲana kundu. An ga ma ɲa kundu. Ya lemme nga taxuna ya ken pay. An ga ma ti ke lemme ra daga minna. Fo ɲa kebe gal daga nda lemme. Voilà. Kiyam kunti. Tay. O ra mo simba. Aha, an ga na mali kono na sago keno ku kama. Ke ba a haga diga Musa sa. Ya ga lemmo pilli na ga gajange bo ga bagani no Qur'an. Asa. Allahu akbar. A ga na gaja, a ga na sonko, a ga na manka, ma yugo nga kinge dingira yugo me ya ken kama, lemmo joni. An mali kono ke dinga kama. Xara moxo keno ko. Aha, keri ga men ga be ne. Asa. Boni, an ga na fay fina, ya ka gol lemme go fabe. Yugo ya ka gol lemme. A ga na yugo do ya me ma, ya ga ndi ikina ma me hamu. Ku so sikki su bere ka kino gondi la ga ya go ba. Ay, anda. Lemme kala ga fene. Sa ga pe fa me pe. A ga ka bire me kam ka bana kiya. Bon. As, peut-être ga, i ga na i ga ma me hamu. Ya ga nga simna na ki ga ni kina sori. Lemine ke ka ba rendi. I ha ni na yugo kiya. Fabe ke ay. Mais an kay na fabe ke. Ana na koy. Ana kay ni me. A, ana na ni yaxare me. A ga na. Parce que kine nga ko na e bike. Na lemine maga na lemine maga ke ga bari. An ke kana hega ne lemine ke ga ken po ga bari. An ke pas a simna pay fabe ke a bu ken bagandi. Na kina bu. Parce que ko ɲaxandi baganda, ɲaxandi baganda ko an ga ni waxatu sa. Kinen do yaqen ga na ware me. Be su hay ɲaxa bagandi ɲana ti lemme ke. Exactement. Mais maxa simla kanga ina kapal mati. Na. An fa ina ni meke. Parce que lemme ke na bono. A bono koy. A ma bono xasu. A bono xasu. A ma bono fabe ke bane. A ma bono saga bane. A bono xasu ay. Lemine ɲamaginde salle. Walla fo kana. A xasu na ga ma me ham ken kamma. A ga na ya kafiri. A bono koy. A ma bono xasu ay. Wala keɲeni ko xara mo ga ko mo kebe. Hibe ga di kompo kabare ɲemare me. A ga butu moxo wo moxo. Sere na moxo tu, a xa bi sella. Na ke kebi ya xa kege, i ga jaw ke ni kase ne ngala. Ken ha xa lo ko. A ga gaja moxo wo moxo, xa ko kompe ɲeri. A ga na kompe na ga na halle ko yime. Xa sella ke, sere moxo tu na ka ga me. Surtout, an ke na kanjin giranga, an ya pellaga. Ken ka tu manga halle tu gremende. Kabin ko tu lemu ta. Kenya, kenya na kara, an ga na ɲa, an, Allah ta da wani, ko mo ga jamanu ku. Yere ke. An ga ta ko lo bota na dangani. Yere ke, hinu hillani. Suwa yugo na yaxaren katu jamaane ke. Walla yaxaren xa na yugo katu jamaane ke. Ke bane. Debe ke. Yaxaren na wori kina ko debe ke kin nan. Kin ga wanya. Ka ga na ga kan ɲa. Allah ga no. Ka yere ke. Allah ga no. Allah no kisi. Cheikh, ha, a ra ke dingira be ko kundu sasa. Mais surtout, surtout, parce que o ga digamu, o be na digamu sujet ke be kamma lenki, o nta yaxalemmo baane duran do me na kan ke. O na duwa, i na ga ngemman balaxu, a ga kebe tashini, a ga kebe torono lemmen ŋa. A ga lemunu ɲaana ɲaŋa hala be di kan noxondi. Parce que an ga ɲini sere gabe wano ŋa yi lenki. Lemmen ŋa kun nan ti n digame mugu. Lemmen ŋa kun nan ti n cehe xanne raga. Lemmen de, digamen ti n di lemmen naxa. Sage kata halle ba. A ga na lemme ke xorondi kan biya noxondi, kan n kilima noxondi. A ga na lemme ke xorondi kan xorondi moxo noxondi. A xora ga maxa kan ɲaŋali hala de, an ken do kine, an kina ke ɲi kan moxo di, lemine ke tugunaxu. A da ga ŋari kan moxo, a xoro ti kan ŋa ra, kan image ŋa ra, kan natale ŋa ra, a ga da ga sera segene ti. Allahu Akbar. Surtout ga jamanu ku be ni yere. Lemunu ŋa na i ga na kiŋene sina haqqe noxo yi. I ga ti ni i be da adolescence. Na wutu sino 12 segene daga na keta. Na wutu ke ŋa daga na. An ga ɲi kulle munu keta, i hay kutuni baka sarno ŋa. Gemman bala ko ke hay ɲaana i do sarno na ken ko ay. Ken ŋa ti keta, lemunu ŋa na ro kan noxondi ta, minani. I konpe. Konpe. I ni konpe noxo ɲa. Saxen do habe kun ŋa salondi, i kun ŋi konpe. Saxen do habe kun ŋa di i mey, i kun ŋi konpe. Ho ho a kuma ga ke konpe keta, an gen taxa. Parce que pourquoi manda ke ɲimme ga su sababu? Gemman bala ko be ga ku me na. Manda ke ɲimme ga su sababu. A ga kunta tengenda bane kulle mun mare moxonti. Yaxare ŋa na tu nanti i kina da hiɲeniya a digiya. Kine ke ga na ti har lemine ke da ŋa ni giran nan calli. Yaxare ke wa, misale ni ga ko. A wa tini ya salle ma kiŋe ke, ke ma kiŋe salle. Ma ga forcer salle. Kinen xa ga na tu ken ɲaŋali hala. Donc, ken bire ke taxa kunda leminen boxo, ke na ti daga do dore, ke na ti daga do dore. A ɲaana kan moxo moxo. A bonno. A bonno. A bonno. An ke ŋa na ti leminen da ke dabari. An ɲaxe ken xawa kahina ŋa ke dabari. Hara ga na ɲi a ken maxa, ken ga nta xawa. A nan conseil après. A ga na ri me ha mahalle. A ga na ri me ha mahalle. Mais, a ga na tu nanti sasa, i wa mulla misale, na misale, i go tu sasa. Lemunu ko na vacances no tu waxati ni go. Lemunu nan ta ko kan noxondi ka ga da ko tani. Waxati na ri ka tanga banga mu ore na sanga sella. An ke na ti ma, a maxa daga. I na gira an ke ŋa, ken na an ke ŋa saxa konpe noxondi, i ran ke i be katta an ke ŋa fo wara na sanga sella. An ke ti a maxa daga. I mulli gira an ke ŋa ri katta mamma wa mula daga sanga sella, xa daga. I daga na min. Allahu akbar. Daga na. Donc, mais saxe ke ga na ti, a ga da ko xa haba daga. A ga nta, a ga na i ga da ka daga. I na mani konno. I ti na papa Madunŋe. I ti na papa Madunŋe. Donc, a ga na, i ga na ti papa Madunŋe, sa ke réaction nan xawa ɲaana maniya, a ga haba ga ta xa maxa daga, xa maxa daga. C'est tout. C'est tout. Digame tanan tanu. Nxa i da kan ken da, an ken ti xa maxa daga, i da ka ken da ti xa daga. A ken ma tirindi nanti, yala i da kan ken da ba. I daga na. I daga na. Kuma an ken bugu sala, an ti a lemunu daga min. A ti daga sella. An ti n ke ti maxa daga, a ti i ke an ti daga. Donc, soxo yelli mama. Soxo yelli. Xummane, halle xadi, i ga tu nanti an ke nta duŋene, ke be ga duŋene, hay teŋene ke ɲi. I ha ga yimen walla me, i kunŋa, i kunŋi liŋun kita. Mais xo an ga da ko moxo ke be di, i nta ɲaana ga kun carno xay de, i ga ha ɲaani yimen. Sewa ŋa baka diga me ɲi. Bismillah, Cheikh. Ke ɲaani, comme Cheikh Mel Maxa nda su ko na su ɲaxa. O tu hadamaren me, lemunu marande. Fo sarano gina na mere. Sarano ŋa na mere dimma be lemunu lay merene. Ko Cheikh Mel Maxa ŋa gira ko moxo. Fo su na lo fura bane. O su ga na ro fura bane, o foye ke noxo ŋa ta. Lemu ku ga na ke ŋoyi. I su kena do batte. Xa ke kamu ke wuro dunŋa. Donc, kamu dunŋa ke ken cege de sa. Mais ke be ga wuro dunŋa, lemunu ŋa tu nanti na fanne do ke ɲa. I te lo do ke ɲa. Allahu akbar. I kun taxa kamu dunŋa, kamu dunŋa ken fa be ɲa. Donc, lemunu ku ŋa tu ke ta nanti joŋo ni ma, ani di ma batte. Toujours i kun do sa xe ɲa. Fa be ɲa ni kara. Allahu akbar. Gel lemunu ŋa tu nanti joŋo ne fa be ɲa. Donc, i te lo do fa be ke ya batte. Allahu akbar. Mais lemine ken xa marande kan noxo. Il faut que saxen pinana dunge fabe mare. Eywa. Fo yaxare ki, an ken be gani yaxare. Fo an ken pinana dunge yugo xore ke mare. Yugo jaxa gani yaxandiro. Voilà. Jaxa gana dunge mare. An gana dunge mare. Allahu akbar. Parce que an ken yaxare, an gana fay. Yugo xore ke an gira ga daga. A daga muruwa. Na futte ki bagandi. On taxa do tamma kere. Ono do futte ki. Ay ko bina kala mo ga yema ga saga na. Maga saga. Bon, an ke ɲaxare xati. I ma yugo xore ke wutu dan daga de. I da an ke ɲa wutu dan nan. I da mer kiye de. I da le wuro de. Sutura. I da ngarni xadi. I ra me yugo anu geri biran kama. Na muxundi. Na muxundi. Bon, i da ngero, i man kini sere tana, i daga n kitollo yugo kiya kitte. Amma wori yaxare ne mare yo sikiyano. Yaxare ngana tere sara gide jomini, sara non pille marana. A gana kiɲe yugo, a ga tele kini yugo kebe, yugo kina mara. A gana xoro nan konti do mu xana ra mara. An ken toxo ni mare foy. Wa an ke gana barake. Allo xane ya. Ke. An ka gana roxe kube ni ga bakka an ke ɲimme, an kungan ka wonna ɲa sanu ŋa ɲana kamo. Hari ti yana ɲoma. Yo, mais o xaramo. Mbaya deba ɲa gidini da maxa me. Donc, ke da, an paga da kebe ko, an xawa kundu ɲe. Ma ke ya. Mais ngano de. An ga ken ko no katta yigo ke gabe. Sigi dingira ɲana ide. Asante, ken kay. Sigi dingira ɲana ide. Ken ka xalle ngano. Yaxare be xa ga da i sarnon toxono. A di ma toxo, ni haba toxo, ni gida ɲugo, ni gida ɲaxa, na su toxono ngani. Na katan ken. Ni xabila ɲimme wara, na ɲimme, na ɲille yimme hari i jammu kebe ga ɲa. Na ke ɲimme wara. Asante. Nan ken jammu ŋutu. An ke ngawa da ke ɲa baba mbana. Ke ɲa xare xara wa toxo an ken xara ken maraye noxondi kamo. Ken xara wa toxo du yan maxa yan xana ken xara kamo. An ga ti, an da ke jaabi, an da ke sefe sa usaji. An ga gonko gere mentu. Mani? Gonko gere me. Gongo? Gonko gere me. Gonko gere me. Yugo be gere yakke ɲa fabare me. An ke ni gonko gere me. Allahu akbar. Ok. Namba fam. Nda fam. Koy ngar ko moxo be. Iri yaxare kerti katanga. Na ira men bira kama. Na lakina nga wuro. An na tu nanti ken timmante fe. No. An ke ɲa timmante. Alla gar ɲa gar katan ke be. Xare yo hunde bari. Malla gar ni na funti foni baganda. Kun punti foni su bogu falle. Yala humaw, toujours ke ɲaxare nan ka wanke maxa dore fo ya, an na xaramundi na wara kille, i ba manken tina an na fabare ma ko ɲa wutu kate. Hal lemme ke be ga bakkan ke ni, ma ga na forsa, ay dunga nanda. Ayi, nta dunga no. Mais mannen kati ɲana sababu, ko yo gati yaxare ni mere fo ɲa, o meta an ke ɲugu xore xana raga kome. Kome fe de. A di la ken bakkan ka be ɲa li wara. Pour an ke nan jikku ke wutu an na re, mannen kati ɲana sababu ke la ga ɲa. Xana me doro, xana me nene. An ga na forcer, a yan ti ganna. Yo keta, o ma débat ke maxa bugu. O maxa bugu parce que o hayda kara be sasa. Ken débat ngillen mo. Parce que fo ko na lo ken xali ko. Ke lemunu ku kun kara. Lemunu ku xalle ke. Lemunu ku xalle. Wallahi, sarando, sara yigondo, sara yaxare ngana me xanu, i gar me famu. Dialogue ngi do me naxa. Xoyi misali ga wo yaxe nga soro be no lagi kongo sasa. Soninkara wala ga yelu mene di battenga. Ko Cheikh Simbara be ga taxunu sasa di xoje dunke ke di diba kuku. Way wala YouTube ni nkamma. Way wala Facebook ni nkamma. I be gana Cheikh Simbara di xoje dunke ke wori sasa di ro muko angeni wori. Alhamdulillah. An ga ɲaxalini, an ga sewono, na. An ga sewono. An ga mule na danke ɲimme ko ke moxo. An ga mule na ɲa ko kenga. Mais mannen cigi Cheikh Simbara ke kotu ɲana kenga, an ke ɲimme ko kotu ya xene na ɲa ke. Mande ke dabari. Na. O ga tini Faransi ro mu. Faransi ro mu no do Faransi sara no ɲa battenga. Ko kara ro mu nga do kara sara. O xara moxo i wo demu ken konno. Ti kota i go ti do se, i ma i go ta, ti na xa Faransi le, ma xa Faransi le. Ti ta da ngani ma. An nan pak to de. An ke, an be ga, an ga, an gili kara na de. An liye a do an ninke kita. A ga loxo loxo, sine ke ke ngadi. Ma kempe. Asante. Nke gana ingana kingen 30 sine. An ke na, an da sino man me ɲa ke. An ke na 30 sina bare ɲa. Nke ani France remme, ma ɲi ni France remme. Allahu akbar. Allahu akbar. Ma ke. Parce que an ke nda ho ɲa na ɲi nke nda yere. Nke gara ho ho ɲa. An ke nda ke na. Donc, an ɲi ni France remme. Ke. Donc, Cheikh Simba. Bon, sasa, ko wute ke fa gilo no. Ya gana ko France nda mani ko. Conquérir. Na ɲa mani. Na wara mani. Zéro. Zéro. Duna ho ho su. A ga na pire. A ga conquérir le zéro. Ya ga le mu'minin be nu ga ma me fahamu. Kan no. Ku ga mu ken palle. Be su na solution muru. Hay ga me hamu mo. Maga ni mo ga ko na kin jani ko ga il faut ya ga ni kan ne ɲa kan da. A kana ise, an na kan ne ɲa kan da. Yo, Cheikh Simba. Kama ga diga me mun an denge ya ga le mon kam, monta ya ga le mon. Bon, o ya ga le mon kam ma ke, mais comme français nga ko no mo, on ti kun kam ma lenki direct. Ya, parce que nga ga no be. A ga na me ham. Iya bo. Pour le muku karanga. Iya bo. A ga ka kini mara. Voilà, ken koni. Ni diga bi ka ka na. Ok, ok. Parce que a ga na me ham su. A ga na muku haraka. A ga na te. Mais il faut a ga na me ham wa. Kan noxondi. Ka me hara ga ni a ga ka hakra la ya. Ka maga geval le muku jonga. Lemunu ku jonga be. Ken ke, ça c'est clair. Kaga waga lemunu ba ken palle. A ga na ta ko vraiment an ga lemunu ku ɲina moxo be. Haya guna kille me moxo moxo. An moxo wane yo. A ga so hille. Xa ga te meke. Xa lemunu na yin so a ga na kuruno ma. Xa maga ise, xa maga ɲa moxo so xa maga me so lemunu jonde. Ken da conquérir les zéro. Na joppa lenki. Voilà. A ga na me ham. Palle. Nke ga kasa. Nka gume ngana ti lemunu ndangani daga kundu. Nkan cukke da bate. Hari nga xilli halliya. Nanti attention. An baga lemunu ku wala i daga ro kebe kundu. Ke maɲa. Exact. Mon daga do kiyayi. An nan kalle ke kada. Na fahamu ndan kalle ke. Kumali lemunu ku gana kata watini ayi. I gana ti an kato na dabar tadangi. Ati yebo tadangi teke maɲa da fahamu. Exact. An kawa ɲana kundu. Aywa. Conquérir zéro ke haye. A ga da wara zéro. A ken kadi ken moxo bane, yigo maxa a hayi nanti, hankan ni ɲeyi, semben ni ɲeyi, ɲan décidene, kebe ga linginda kandi. Ko ke haxala ko mo, c'est presque Alla da haqilen kinanga moxo yi koni. Ala sembe go kinanga. Mais an ga ni hera yi gono xawano ngani kun xanta an xa maxa. Kun xana ya ga kiyama. Donc a ga di dan kun pera nu ganari. A hayi tan pakirenga. An na terinka. An na kun terinka. A ga na ncokki di gonu batte. A ga na me conseil plus tard. Pour ka ga na me hamu. Hagli me ngana ya ka majoré ya. Oui. A ga na hagli me hamu. Wallahi wasa gane. Kuna ki baba go mari xanne. Bane. I ga xanne mo kebe. Aga, parce que ke ya ni me hamu. Ken du mbaga ko ke nga na li karmane. Yabo. Haya na majoré ya. Wallahi wal ne wala. Parce que a ga gana ɲa karabane. A ga gana, parce que ke andu Allah gati. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah. Keni umma mumai. Allahu akbar. Umma ɲimme. A da ken ko nanti o dugira tana nanti o maxa hate. فتفشلوا وتذهب ريحكم. Allahu akbar. O maxa hate, o gana hate su, o lampunuwa, o gana lampu, o hankan ɲemeneya, xonno lonowa. O ma, Allah yimme ti lemmu naxa da xonnuwayi. إن من أولادكم. Ha? إن من أزواجكم وأولادكم فتنة لكم. Donc, kunni fitina i gwa ya xa dangani. Fitina ɲuxu i gwa hay ke Allah ga ga jarabini tiya. A ga kun boxe me, a ga kun makatina me fahamu. I ga di loran kita. Nxa a ga kun ni kiyai. Haranke nganta kake di. Yaxare kebe ga kake di yere nande. Lemme ngati nga mulana ke dabari, yaxare ngati no. Saxe ke ngati no. Anke ngana harri, anta sago na kanda. Parce que a woti gada laga bane konkota. Kenga konto ŋuɲinita, bane ke ganta ŋuɲini. Mais a woti gana hay dora ma ŋuɲi. I gana daga dora ŋuɲiya. Ka hosi ga gani hibe. Lemme na hibe ɲa go saga bane. Naam. Ana bo papa ga ri lenki nga kuma. Voilà. Kege ke ko na ya gidu nga lemme ndaga daga kan na maga sarle. Parce que ke ka na ke kenya ga ne kanyo. Parce que tu vas pas la défaite. Voilà, on a ga meti ndere. Ga mari ni mari nya ga ke be krongo kanne. Hara ga na nya har mu nga mazoria, sore nga malema ko ga ka ko be mena ba. Ka ga isa ga na me ham. Hara me hamu, lemme ke ka me sembe. Aga ka ko jiro ni. Makam. Wala duwawu ɲa na sigi, inshallah. Tayyib, o xara mo. Keke, inshallah, mo ga ille taxe tana ɲaana kamma, parce que digamu yogonu, o indi digame ke noxondi. A hataji wona masala yiga kamma, moxo siri. A hataji wona lampantaxu no, o xara moxo ali jagana digame. Wona lampantaxu ku ɲigono xa kamma, siri siri. Soninkara problème gabe ɲini. Mais problème nu ku jarandano no yimmeno ay, o yimmeno a liti problème nu ku ay. Na digame go konno daiman, digamundi. Français tuwano yogonu a na konno. Donc, an ga na taxa si digame ke di, yo, taxa, a na taxa si baga. Ti kaba ko ŋa sere nda, sere be kota su an ga golli baane ke a dabarini. An ta ho kapay, an ta ho bakkay. Donc, an ke ŋa ken golle be dabarini lenki. An ga résultat be kitana lenki. Kumbana an ke maxa an ga na ken dabari, ken dabari moxo baane di xadi. An ga résultat tana kitana hi be ga heti ke ŋa. Ken la wa dabarini. Impossible. C'est impossible. Donc, an ga golle be kamma lenki, ken ga i na hi be kiŋa ŋa de. Madama an ga ma ken changer, toujours, kibara ke na ken moxo di. O Alla ɲaagana, Alla ga na changement li ti kanu. Alla ga na harabo li ti kanu. No ɲaŋali hala, num para ko katta ɲaŋali hala posre. إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemu kero kusu adinge joti. Adinke kenondi adinke joti.